Hei, hoffech chi gael eich cludo i fyd cartŵn sy'n llawn lliw llanast y llaid? Neu gwrdd â chymeriadau anghyffredin gydag enwau gwirion cyflythrennog sy'n neud i chi chwerthin allan yn uchel? Wel, os taw stori ddychmygol sydd ychydig yn ffiaidd mewn ffordd difyr, sy'n mynd â'ch bryd, dyma'r llyfr perffaith i chi. Gyda naws llawn hiwmor, egni a chreadigrwydd, cewch ymuno yn yr antur yng Ngwersyll Hyll Glan Llan. Ydy, mae'r enw yn dweud y cyfan, nid gwersyll arferol mohono. Sdim angen edrych ymhellach na pherchnogion y gwersyll. Dychmygwch gwrdd â dau bola bach cawr a dwylo blewog fel rofiau sy'n gwisgo crys Hawaiiaidd. A'i hoff beth yn y byd yw hufen afiach. Rysáit y dydd. Hufen afiach, cabaets, cariad a chaca ceffyl. Mmm. A chynnig arbennig ar gyfer cwmni Slebetch a Slwtsh, hufen afiach, gwylanod, grawnwin a gyrcyn. Hollol hyfryd. A beth am wraig dau, Blodwen Bling? Pelen fach disglair o gymeriad swnllyd, hyderus sy'n casáu plant ac sy'n tincian dan bwysau ei gemau niferus. Sori cariad, os nad yw dy esgidiau'n matsio dy het, dwi ddim yn mynd i siarad â ti. Oes, mae gwledd o lanast gwallgo'n eich disgwyl, gyda thair gwylan feirniadol o yn ychwanegu at y comedi wrth gynnig ambell jôc yn esbonio'r digwyddiadau. Hmm, mae'r criw mor od, ond falle bod nhw'n grêt 'fyd. Bydd raid i ni gael ein dilyn, bydden nhw siŵr angen ein help. Er hyn, nid stori ddoniol yn unig yw hon. Tu ôl y holl wallgofrwydd, mae'n ein dysgu ni i dderbyn pwy ydyn ni. Mae'r neges yn glir, mae'n iawn i fod yn wahanol. Mae'r byd angen pobl rhyfedd, lliwgar ac amrywiol, gyda nodweddion anffafriol tebyg i Dewi Dagrau, Teleri Tisian, Llŷr Llwch Pen a Tina Tŷ Bach. Fi yw fi a dyna pam rwy'n arbennig! A dyw hynny ddim yn afiach! Mae thema gyfeillgarwch a chyd-weithio hefyd yn gwaed drwy'r stori. Ar y dechrau does gan y plant yn y gwersyll ddim byd yn gyffredin. Ond mae'r cymeriadau'n dysgu cyd-weithio, derbyn ein gilydd a defnyddio'u doniau i achub y dydd. Felly peidiwch ag oedi, os ych chi'n barod am antur llawn chwerthin chwareus. Ffieidd-dra ffôl. Llanast llwyr. A chymeriadau cofiadwy sy'n neud i chi deimlo'n optimistiaidd. Darllenwch Hufen Afiach 2. Mae'n fwy na stori, mae'n wledd i'r dychymyg. Ar gael nawr! Dim ond os ydych chi'n ddigon ddewr i fod yn wahanol.